Napasakamot na kan otoridad ang sarong 35 anyos na lalaki na wanted sa kasong attempted murder sa pigkondusir na operasyon kang otoridad sa Sitio Alimango, Barangay Poblasyong Kataingan, Masbate, Banggikan na kaaging Huwebes, Abril 18. Binisto ni Police Colonel Lian Van de Velde, Provincial Director kang Masbate Police Provincial Office ang suspect na si alias MM, soltero asin residente kang Barangay Gaid di Masalang, Masbate. Naaresto ang suspect sa kusog kang mandamiento de aresto sa kasong attempted murder na may piyansang 120,000 pesos. Kan pakapkapan, nakuaman sa suspect ang 5 sachet illegal na droga na 12 gramo ang gabat, asin nagkakantidad ng 81,600 pesos. Apuera sa droga, nakuaman sa posisyon kan suspect ang sarong kalibre 45 badil na may kaibang magasin na kargado ng 2 bala, asin sarong hand grenade. It means na meron din siyang mga ginagawa na hindi angkop, hindi ka ayon sa kumbaga in violation sa ating batas. So yun, so, medyo maganda ito at mapiprevent na yung mga pwede pa niyang gawin in the future. Naging matrayumpan operasyon, huli kang pinagsarong puwersa kang Masbate Police Provincial Intelligence Unit, Office of the Deputy Regional Director for Operations, Regional Drug Enforcement Unit 5, 502nd Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion 5, asin di Masalang Municipal Police Station. Sa presente, nasa kustudiya na kan otoridad ang suspect, asin nahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Asin pagbalgar sa Republic Act 10591 asin Republic Act 9516 o illegal possession of firearms and ammunition and explosive device. Para sa mga baretang tatak Bicol, Mae Arango.